Chinghon, jirpo jirpi lapen friends, followers, subscriber do-an aphan sami ajo keme. Pining ave nanglitum pen puthot apor keme kelong pen ajok ison topic nanglitum pen chethan rapetji aphansi ning hanglo. Labangso topic lutle aphrang mate chethan namde aphrang nanglitum aphan kachiningri lahenlo. Video kecheng pen kejut an lang tha. Lapen labangso video topic aphuthak kechokche kelele keklar damde an sami nanglitum nangpachokdunpo, nangpaklardunpo pusi ning thelo. Ante ilitum topic nanglut nang. Topic lutle ako nanglitum pen lamphang chethan nangtum ke lahenlo. Ilitum Karbi atum ke hako pen sami lam ke ingchopik, lapen ilitum alam akam mate ilitum alamthe mokha sami ingchopikpik, lapen asar lamthe ke ilitum asar lamthe sami pirthe kethek kere akhei atum pen jongsi pangbar dam pulo tangte, halahai akhei atum asar lamthe apar sosi ilitum asar lamthe ke-ong. Jongsi ritarlip-et pangrum pangsomvetlo pulo tangte, abui angsomji ilitum asar lamthe. Kaprek kaprek akhei atum sami sar lamthe do. Lason athaksi ilitum akhei tame sar lamthe ahin ingchopik. Halabangso sar lamthe kangcholim ajoine si non pu sami ilitum ove kimi atum sami chethan longbom. Lake lamphang lo. Non ilitum topic nanglut nang. Neli topic athepi ke lahenlo. Ilitum asar lamthe along isi alam do. Halabangso alam ke lahenlo. Osomar kepanglit arleng kethe chingkoi. Kopi aphansi kepalamthe dam ma pulo tangte, osomar pen ajok arleng kethe atum angbong bisar kindar kedo nangkok. Osomar atum akarbo pen ajok arleng kethe atum kachebohong nang, lapen osomar atum pen ajok pupu api apo atum mate arta kedo atum ladak kachingsai, kachingvai chingsai nangkok. Lapuson alam nangdo aphansi osomar kepanglit arleng kethe chingkoi pu ilitum asar lamthe kipu dam ta laji. Sitame non ilitum akai, ilitum kabuchibom apirthe, ilitum ove kimi atum alongsi chelang damlo pulo tangte, labangso asar lamthe sami ilitum aphan ke nangparlin phe nangnak. Ilitum chelang dam theklong, non ilitum kedo apirthe abangke social media ingtangpik lapen social media pen ajok ilitum arnivang sitame nangli neli kadokave sitame ilitum pirthe bihek asonsi chetheklong, lapen arnivang sitame itum chetheklong lap, lapen arnivang adavang aportin sitame ilitum chingki voime, lapen lam chepangjar voime. Lapuson apor ahut ilitum a minute, a second, lapen a hours mate a ghonta angbong sitame ilitum theklong. Komane pen komane chekat rapjui, komane pen ha komane ke lapu laben tangho pu alam ilitum ake-ongpi social media along theklong. Laso ketheklong ajoine lo non ilitum kachini dam labangso asar lamthe tame nangparlin phe nangnak pu neli pudam ke. Athema inut amuka abang amuki pen kat raphi ajoine osomar atum manghuprong, lapen labangso osomar atum konatsi damji ma, kopisi klemji ma, apo apai aphan kachiri keduk cho thekthe jun thekthe pu an tame ilitum social media along long. Si ilitum ako kethek thulong mate ilitum anoksa abangke iri chiki belongsi dokok. Si labangso asar lamthe pen non ilitum akai chepangbar damlo pulo tangte, osomar det le karbo thekra arleng kethe chingkoidun kali. Arleng kethe atum sitame arbo si osomar atum ta nangchingkoidun thek. Osomar det le kepanglit ra arleng kethe chingkoi kali, non abangke arleng kethe atum kepanglit tang adim si osomar atum nangchingkoidun. Ake-ongpi ilitum chetheklong. Komane pen komane kat raphi ajoine ha osomar atum, asomar atum ke apo aphai aphan kachingtung, kachehang, cho thekthe jun thekthe pu an ta ilitum along long. Si ilitum apirthe mate ilitum an ajutang jubat lapen ilitum along pangri pangdon aporom tame kengjir kengset. Isi klardak lapen choklim apangri pangdon aporom itum along do. Halabangso aporom along kepangri pangdon damsar keklem ahut abangke ilitum kadokave sitame chinidun je hadak akesar atum kachihut, kachihudi along lam kachihudi kachipusi lapuson ilitum kachipu thek long je. Pangri pangdon tangdetlo pulo tangte ser honjeng dak un-e, rup honjeng dak un-e, apenanso ason nangpaman nang pu tame do. Lapen ilitum halabangso akachihudi kachipusi ahut penanso lapen lapu ong atum nihu atum, mesar atum, loksar atum kachihudi kachipusi pen pakengjir pakengset aphi sitame non ilitum akai abangke kopi kopuson pen lone, koson tong ilitum aphan apor ketang un-e, mane abang ta mane along kadun phit, Ha mane abang mane aphan katon linphit. Ha mane abang apiso aphan chetekang pu matha. Konane dunjui. Ha ko mane abang ke apenan laso amar aphan chetekang pu mat pamang prong. Laso ajoine osomar atum ko-an lone aduk kedo, ko-an lone kamatha kesung. Ilitum chini bihek ahut pensi lahai osomar atum pirthe kethe dun nangji ateng, pirthe along kedo dun nangji plenglim ateng, lapen pirthe ong chatai along karjap dun nangji ateng, ilitum parjap dun thekthedet nang. Ilitum kadokave sitame chechini, lapen ilitum kadokave sitame chethanbom. Non along ove kimi atum ke lam arjuje ong, lapen non along ove kimi atum abang ke lapuson dingjak lapuson pu ilitum akesar sar atum mate arta kedo atum kachethan ake-ongpi ilitum theklong. Tebon sitame ilitum emethang anat chelang, ilitum arta kedo atum anat jongsi chelanglo pulo tangte, ilitum aphan ta etangklok laso alam. Athe ilitum arta kedo atum lapen ilitum kematha pleng muchot, matha thek muchot atum jongsi lapuson matha linrong, labangso tovar ja linrong pulo tangte hala iphi kedunji osomar atum ke koson kopu. Isi atum thihek pen kachethan tang lahenlo. Inut amonit kai sitame apiso aso aphan chetekangsi bar pene along horjun dambomlo, dambomlo. Asomar aphan kai tame apor chipipe, ahem asor aphan kai tame apor chipi un-e. Si arnisi latum kelong adim jui damlo, ar-e kelok keklo adim. Hadak ar-e kelok apirthe pen kedongbom ke ar-e kelok along kejui dambom ahut, hala aso abang apo akengkam along akengkam chijor dunbom dunbomsi damlo. Si apo abang ha achar pen kehang ke lason helo. Nangdunri, ladak ke borop dopik mate ar-e kelok dopik apotsi nang chingkoi bupji, kali ante nang son vang thekthedetji nang ke, nangdunri pusi pulo. Asopo abang kosonsi thakdun ma pulote, ne chingkoi kepu, athe ne nangkeng-bot along tinsi nang lakhansi nangdunbomlo. Nang kodak ma kengkam kachijor, hadaksi ne ta chijorlo pusi labangso oso kethakdun. Apo abang hadak kachiri, kachimatha thu ke lason henlo. Ai, laso oso non ne bihek angko pensi ne kodak ma ne kengkam kachijor, haladaksi kengkam nangchijordunlo. Pulo tangte labangso oso mo thetan aphi do pulo tangte ne kopima kejapon atovar lasi ne long nangdunpo pu labangso apo abang tame amethang chimotivetlo lapen chimatha kirla thulo. Lasi hala alang bar along kedambom, hor kejun dambom sitame mo arnisi labangso oso sitame lapuson nangplangdet, ne long nangcharlidundetpo pu chimatha thusi apo abang puthot chimatha kirlasi hala alang bar along kedam apor ahut abang ke ahem asor asomar atum along apiso aso along apor mesen pen chepadamlo, lapen asomar ta aphi abang ke nangmelo pu isi abang kachethan kethe kere atum kethan atomo along ilitum arjudunlo. Si non ilitum asar lamthe kipu, osomar pachingkoi, osomar panglit, arleng kethe chingkoi puke nanglar phitphedet ra. Hala osomar kepanglit tang ilitum ta kachingkoidundedet. Lapen osomar chot kalisi ilitum kepanglit ra osomar nangkachingkoidundedetji aphan le ilitum bor-i rapet. Lapuson le itum kengkam chijor rapet pulo tangte ilitum aphan mepikji pu henlo neli kamatha dam ke. Si anoksa, a picture, a video kadokave abang ke ilitum arnivang si social media along si chetheklongloklo, chetheklongbomlo. Si labangso atomon langno ilitum along pen un-an thek-an pen kopusonsi kachepajok thekji ma, labangso abidi si ilitum rihurlo pulo tangte nangli neli kadokave sitame mo aphi ove kimi atum aphan kemesen atovar ilitum than.